JNV along kepado 22 angdeng Youth Parliament pini Diphu JNV lapen Manipuri Senapati JNV angbongsi chepateji. Langpidhanggi Rural Bank, Satgaon aro asaihem kimi kelut. Langlokso arat atum kesung non puan ta judun-e. Kardom, News Time along pen neli Virabon Kropi, non birta angton pen arjek thak. Diphu Taralangso kedam atovar along kedo JNV School along atumi kechengsi arni Nagaland, Zunheboto JNV, West Sikkim JNV lapen Sivasagar JNV angbongsi 22 angdeng Youth Parliament kachepate pangchengpon. Pini Diphu JNV lapen Manipur Senapati JNV School angbongsi adunthu Youth Parliament kachepate padothuji. Youth Parliament kachepate along kehai JNV School aphan nong-e keron pensi 22 angdeng Youth Parliament pajutponpo pusi Diphu JNV pen KAT News aphan birta pachini. Youth Parliament kachepate kangsaiji aphan Shillong JNV Regional Assistant Commissioner G Kumar, Sikkim JNV a Principal Tilok Singha lapen Diphu JNV a Principal Rajendra Kumar atum aphansi phadeng patang. Tangka maha ahin kirim mate bank ahin ansose rong rup arat atum aphan kepajokji mate digital ahin ansose kepaphrangdun thekji aphan pura West Karbi Anglong District Satgaon along kedo Langpidhanggi Rural Bank asaihem aban pen puthot saihem kimi along Paipai 27 Urmi arni Langpidhanggi Rural Bank Chairman Debojyoti Dutta rideng pen kangpupon abirta KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Lapen bangso saihem kimi along up to date a facility ta padoponlo. Lason anuttin a customer atum sitame kejoike pen government pen kerap kipipon along ale kecho-en dunji aphan account kache-maintain pameji aphan LDRB a chairman ahin pen chiningripon. Bangso kangpupon amei along LDRB account manager Kajal Devnath, LDRB Satgaon branch manager Biswajit Roy, assistant manager Devendra Nath Mahanta, cash officer Amit Shah, Satgaon arong asar, self help group president, secretary lapen ke LDRB along ador kedo customer atum sitame chetongdun pen ardi pidun. Langlokso arat atum pini arni anta ongdung akesung jodun-elang. Langlokso havar along pini arni anta kachingthur amo kedengpon kave ajok rat atum penang an akesung chetong nanglo. Lasonsi Paipai niphai 27 arni Arun Hanse asopo Sarlongbi Hanse keso pen chevoijuilo. Langlokso Hansekiri arong amethang ahem an githitang arpum kacheponbom ahut Langlokso tovar inglong adak along ambulance chingthanglok pen pen an kasiksak chetong nang rintilo. Lasi lahai akesung kachetong nang aputhak Langlokso arat atum pen Autonomous Council a CEM, EM lapen MLA atum kopi athesi ardi ke-en-edet ma pusi kaningjepon pado. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan chinghonduk pulote Langlokso havar along rong 32 sose arat kacheleng atovar tongsekot pen langdam-ikra tovar keslam pen kapaklemji aphan sodak pen chiningripon pusi pachini. Non malomso apor aphan birta mo ingtomonik sena. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpidhanggi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Claret Beauty Parlor. Phu along kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Prapjin pen ingpuponpo. Kangpuponji lake Paipai chiklo niphai 28 arni. Ladak nanglitum long-ikji lake facial, hair spa, hair straightening, hair cutting, shaving, hair curly, tattoo, body spa, pedicure lapen manicure heihui henlo. Claret Beauty Parlor, Diphu Main Market Road, Bharati Lodge, near Iron Bridge. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Sub-Division keparlo Chokihola along Paipai 27 arni Karbi Honghari Youth Council aro keseng abirta ladak KAT News along nangpale. Khei khangtim jutang jubat, nimrokom karaikom, kabirti lapen kapachethang arpu, oi kimi arideng si do, methang anim dhorom, jutang jubat, bisar kidar kepachan along kacherapdunji aphan Chokihola along Paipai 27 arni Karbi Honghari Youth Council aro ame akimi sengpon. Aro ame keseng along pachetongdunsi KCS Nilip ahavar ame lapen Inglong Ikpi Club atum patirpi pensi havar hapat riso ejang angbong monsam pen kedolongji aphan seta arklisi Arnam aphan hirjume chohang. Karbi Honghari Youth Council abidisar Bibison Tokbi, Doctor Ranjit Ronghang lapen rongber rongthak kethe keding atum jaimek amo along chetongdun. Bokajan thana keparlo Sukhanjan Plywood along Paipai 27 arni menmen Mirhing ari nangkeklo ajok bap chopanbom ijon achainong aphan ingsip bop pusi Bokajan pen ladak KAT News along birta nangpale. Mirhing ari keklo alam tongsekot pen Bokajan APDCL control room along palelo. Bonta apor pen adim along APDCL abangphu patebok be pusi akoi klang. Mirhing kelan arpu Harichan Gupta pusi aphi APDCL pen chainong ahemphu Gorakh Paswan aphan than pachini. Harichand Gupta chainong ahemphu Paswan ahem humri damlo. Bonta pupu angbong lamthama kachethut ajok chainong ahemphu abang APDCL abangphu Gupta aphan Bokajan thana along lam kosordam puta birta arjulong. Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.